Ulun ni ngaran orang kampung le juga. Ulun ni orang kampung, Pak. Ulun ni orang kampung. Jadi pian jangan takutan mau undang ulun ke papadalaman sini. Kenapa apa? Biasa ulun tuh mahir hidup nang kakak ini. Ngetek di sisian. Sisian tahu lah sisian apa? Bahasa sini apa? Galangan. Mana? Mengitek di galangan tanah sambil nang mau ngongot. Karena bila musim iwak ulun nanggok. Bila musim iwak halus ulun nanggok nang bakulileng nanggok rajin buka hanya sahe lah hanya arbuati kokot katanggok bisa lagi halus kayak itu. Malam-malam ulun kabaru menyapong, paham lah ben nyapong, menangkap burung buburak dah. Wak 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 hari malam tohok tatamu hantu panamon bahari. Tahu lah ben hantu panamon nang benyela dan apa suluh hantu suluh. Bah ulun nih mahir diam di kampung jadi tak dapat nang kakak ini biasa ada apa-apa lain mahir hidup di kota bawa orang nang kasini kasilah awak nang kakak ini biasa ya anggaplah anu apa nostalgia masa lalu kayak itu nah layau kayak jesiden tadi minta maaf jarang berjalannya banyak banyu padang licang tuh kok kabaran di bulan nak jauh hari alahan udah licak bulan nak santai jauh di orang kampung bang. Cuma bila urusan melihat orang lain bahagia orang temuha. Bila melihat orang lain sengsara bahagia benarnya. Itu orang dengki nang itu SMS susah melihat orang senang melihat orang susah. Nah, SMS nenek lapah bener. Bila melihat orang kecelakaan kan dapat musibah, hapok muha situ aja, bedulet ya. Orang tuh harinya mbak bedulet kualat bahasa Jawa kualat laki itu muhanya. Tapi bila melihat orang lain bahagia orang ngot sidin sangit aja muha bawaannya ditagur oleh tetangga kada menyinggai oh penyotoh jorang ramai oh nyotoh jorang perangot muha sarwanan ke kita aja bawa hasil itu aja saya udah motor hanyar dari Q4 apa jorang layau tah situ pandir menyahot ngaleh we bisi penyakit dangki itu orang jadi pikirakan mulai bangun guring sampai guring pulang orang jadi pikirakan kadang kada guring mikirakan orang jaget mata maitung kasau ke atas orang dipikirakan coba pikirakan apa untungnya mikirakan orang nang sugih orang nang nyaman orang nang banyak berduit orang nang sepeda motor hanyar orang nang bermotor hanyar orang nang berbini hanyar orang lah jadi apa mikirakan orang nang nyamannya orang kita lah nang mohot mikirakan mana-mana aja ngokot duit mau bener nang itu seorang cari duit nang ini lapahnya inya nang kayak itu mana-mana ngokot duit aku mau ngaji tuyul kan aku mau ngaji babi kan apa harumbu kayak hantu humbut kada ada guna biar makanya maka pikiran sakit bila dangki itu amal ibadah dimakan pulang oleh dangki al hasadu yakulul hasanat kama takulun narul hataba janabi dengki itu memakan kepada amal kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Pak ibadah kayak apa aja pian nihil pahalanya gara-gara dengki. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر
wa ya ahlal bautin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para tuan-tuan guru, para asatidz, segenap tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa yang kita hormati, juga ada dari kepolisian, Babin Kamtibmas, lapah bener nyembes, serta yang sangat ulun muliakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat. Mudah-mudahan sabarataan nang berkumpulan di sini hari ini dapat rahmat nang banyak dari Allah. Kehadiran kita ini jadi penghapus dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan barakat kita berkumpulan ini Allah mempercepat kabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah rasa-rasanya nih pemugaan leh sampai ke sini. Asa ada suah bang belum. Mun dahulu hingga pindahan baru situ kah majelis Ibnu Mas'ud nang dahulu tuh situ lokoh hingga nyeleh. Asa ada suah lagi ke bawah pedengin tok lain pedengin neha diambil bakal lutok pulang. Jadi pas naik situ tadi ulun asa keingatan di Tambilahan Sumatera, Pak gue di Tambilahan itu sambatannya bener di Sumatera. Alahan pada wadah pian halus sungainya, ada namuat jazz suara sauting itu nanti jalan nih banyak kayak tadi buah rumbia, buah nipah yang dilalui itu di Tambilahan juga. Jadi ulun tahu nih tadi buahan sidin bebuhaya lah jalan ada guru aja jangannya ada buaya ada apa juga ini asa sambatannya darah daging kalua kada apa buaya doaning getok bukan sombong, bukan, memang perjanjian Datu Bahari jar kayak itu asal kalua asli darahnya. Bila mau kalua asli nya buaya kada, tapi mau kada. Nah, tapi jangan juga ditantang padang buaya orang kalua tajunakan membunuh orang ngarannya. Alhamdulillah sampai takdirnya kita kawal berkumpulan hari ini. Kurangnya anak sedikit storeng bunyinya. Ihonya kurangnya sedikit. Middle-nya pas saja sudah. Ihonya kurangnya sedikit. Santai aja kita lah. Ya ulun bila berduduk ini bisa 4 jam Bander. Santai aja kayak ini nih, santai. Nah itu apalagi pinggiran lu nyaman lah, santai aja ke pinggir laut makin nyaman. Hari ini kita berkumpulan dengan niat pertama mengambil berkat. Amun orang Bahari membaca Isra Mi'raj tu lawan kitab Dardir nang dibaca orang mulai awal sampai tamat tu Bahari. Jadi kadang jam 2 ya orang tuha Bahari nyar tuntong. Dardir tuh bila kada tuntong baca kada ampihan tuh Bahari. Sampai jam 2 malam, ada na jam 3 malam nyar ampihan. Ke Bahari kan zaman kai-kai datu-datu kita Bahari. Mun wahine nak kawal lagi dibawa lagu kayak itu. Cobakan biar hendak sakitapan baca. Gurunya waran congkong sorangan. Nang nusianya hilangan da beritaan. Saya ada nambah catok nang pireng di padu Bahari itu Bahari. Nah kita di sini mengambil sedikit lah, asal ada aja mengambil berkatnya tah. Isra Mi'raj itu terjadi 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jari Imam Ahmad Al-Marzuqi, wa qabla hijratin Nabiyil Isra mim Makkatin lailan liqudsin yudra, dalam Aqidatul Awam dah. Sebelum Nabi pindah ke Madinah, disitulah kejadian Isra. Nang mana Isra itu artinya Nabi diberangkatkan dari Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestina. Itu Isra ngarannya. Kejadiannya itu 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jadi mun hitungan hijriyah tahun ini hanya 1446.
Berarti Isra Mi'raj itu sudah terjadi 1447 tahun yang lalu. 1 tahun kan sebelum hijrah. Umur Nabi waktu itu riwayatnya ada 3. 1, ada yang menulis dalam kitab sirah 50 tahun. Riwayat yang kedua, Nabi Isra Mi'raj umur 51 tahun dinta. Yang pertama tadi. Yang kedua 52 tahun. Riwayat yang ketiga 51 tahun 9 bulan. Asal riwayat 3 ini nanti pakai bujur aja. Hendak nyambat 51 kurang lebih aja. Nyambat 52 ada apa-apa. Atau secara detail 51 tahun 9 bulan. Itu lengkap bener tak? Mun nyambat Nabi Isra Mi'raj 40 umur nah tuh luput. Nabi hanya dilantik jadi rasul. Apalagi madahkan umur 63 hanya Mi'raj luput bener. Nabi wafat 63. Asal tak sambat 63 itu aja riwayatnya bujur tak? Namun ulun paling ketujuh nang lengkap 51 tahun 9 bulan. Paling ketujuh ulun memakai riwayat itu. Dalam perjalanan Isra Mi'raj tersebut, Nabi ini diberi Tuhan pelajaran macam-macam. Macam-macam pelajaran diberi. Mulai dari perjalanan Nabi dari Mekah ke Masjidil Aqsa itu nang ditiring macam-macam sudah. Nang dilihat, nang ditamui Nabi macam-macam. Sampai kaina Nabi itu Mi'raj. Mi'raj itu dari Masjidil Aqsa naik ke langit. Itu banyak pulang nang ditiring di sana. Ada nang betakon kenapa jar Isra Mi'raj tuh Nabi naiknya jalan Palestina, ada jalan lain, jalan Masjidil Aqsa naiknya. Nah kalau Sayyid Muhammad Al-Maliki menjawab dalam kitab beliau, karena di area Masjidil Aqsa itulah berbetulan dengan pintu gerbang langit pertama. Jadi langit pertama tuh pintu gerbangnya situ. Jakanya di pindahan baru sini pintu gerbangnya mungkin Nabi Isra Mi'raj ke sini minal Masjidil Harami ila pindahan baru atau minal Masjidil Harami ila Mangguruh Bawahe mau juga itu atau Sungai Musange kah? Mau aja juga jakanya di sini areanya tapi kada area langit itu pintu gerbangnya di Masjidil Aqsa. Nah makanya Nabi itu naiknya mulai situ, mulai di situ. Kita kadang ngerti lah urusan pintu gerbang langit itu di mana tuh urusan Allah. Tapi karena Nabi itu di situ dinaikkan, itulah pintu gerbang langit. Nang menyambut tuh kan pasti lewat pintu. Nah jadi di situ lewatnya tuh pintu gerbangnya tuh di situ. Wadah kita nih entahlah bujuran apa kada tahu kita. Entah bujuran buritnya langit kan kada tahu jauh dah kita nih. Dan jelas pintu gerbangnya di sana. Nah itu Nabi Mi'raj mulai situ. Banyak nang ditamui Nabi saat Isra Mi'raj. Namun kejadian itu berawal dimulai dari tanah suci Makkah. Nabi itu dijemput oleh malaikat. Yang mana riwayat itu menyebut bainaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri 'indal bait muttaji'an baina rajulain idza atahu Jibrilu wa Mikailu wa malakun akhar ila akhirih. Ketika Nabi berabah di Hijr Ismail di higa Ka'bah. Hijr Ismail itu andakannya di higa Ka'bah. Amunnya pian tatulak ke sana nyaman ma antri, usahakan sempatkan sembahyang di Hijr Ismail. Karena orang nang kawa sembahyang di Hijr Ismail itu sama sembahyang di dalam Ka'bah pahalanya. Jadi kada perlu kita masuk Ka'bah ada kawa apa? Lain kayak presiden buka kenurang lawangnya. Kayak kita nih masuk ke situ pecang orang mahirane. Nah, lalu kita maantrinya di Hijr Ismail. Masuklah sembahyang di situ. Bila sembahyang di situ pahalanya sama sembahyang dalam Ka'bah. Nah, Nabi berabah di situ bahari kisahnya. Dan pian kada wafat kecuali sudah bahaji sudah berumrah. Ya julun raja rancak mau ulangi. Mundasar takdirnya pian panggilannya ada, jalannya ada aja tak.
biar mustahil menurut akal, ada jalannya sampai tulak ke Makkah. Dasar jalannya ada, mun mahaya-hayal kan bacang tajajak bang. Tapi karena jalannya tuh memang ada, akhirnya sampai. Ada nang kada badu duitan tulak ke Makkah tuh sampai ya. Kada badu duitan. Aku jasidin sajampal pirot ada bisa duit. Kada aja Pak Haji, pian bapuku awak aja belanja aku, bayarkan aku makan pian sorangan. Dah aku nyuapi aja Pak Haji. Kayaknya nyamanan makan sorangan gin. Maksudnya tuh belanja ke apa sarabanya tuh aku jadiin menanggung, yang penting pian tulak. Kada badu duitan sampai dasar undangannya ada sampai ya ke situ. Ya jo ulun bahari mahahayalakan. Ulun ni ngaran orang kampung le juga. Ulun ni orang kampung Pak. Ulun ni orang kampung. Jadi pian jangan takutan mau undang ulun ke papadalaman sini. Kenapa apa? Biasa ulun tuh mahir hidup nang kakak ini. Ngetek di sisian tahu lah sisian apa bahasa sini apa galangan mana mengitek di galangan tanah sambil nang mau ngongot karena bila musim iwak ulun nanggok bila musim iwak halus ulun nanggok nang bakulileng nanggok rajin buka hanya sahe kalau hanya arbuati kokot katanggok bisa lagi halus kayak itu malam-malam ulun kabaru menyapong paham lah ben nyapong menangkap burung buburak udah hari malam tohok tata mau hantu panamuan bahari tahu lo pian hantu panamuan nang benyala dan apa suluh hantu suluh bah ulun nih mahir diam di kampung jadi tak dapat nang kakak ini biasa ada apa lain mahir hidup di kota bawa orang nang kasini kasih lahu awak kakak ini biasa ya anggaplah apa nostalgia masa lalu kayak itu nah layau kayak jesiden tadi minta maaf jalannya banyak banyu padang licang tuh kabaran di bulan nak jauh bahari alahan pada licak bulan nak santai jauh di orang kampung bang cuma arwah guru danau bahari anonorai janang dicari orang tuh ayam kampung jesiden lain ayam kota jesiden nah harat aja sih ayam kampung lain ayam kota apa dir guru danau dah ayam kampung aja sih orang berpenyakit gin wah nih ayam makan aja sih orang karena alergi dapat apa makan ayam kampung coba aja sih makan ayam kota bahasa gatelan harat aja sih nang dicari orang tuh ayam kampung tapi aja sih mau jadi ayam kampung tuh jangan jagau di perumahan paham lah ya jangan jagau di perumahan mun merasa jagau di perumahan keluar jesiden bawa betanding di luar berimbas kalau di pahuluan ka di hilir kan jesiden berimbas belanya menang tuh hanya harat jesiden mun jagau di perumahan aja jangan artinya sakuliling tungkat habo para harat sudah jangan jesiden diukur dulu kayak itu lah ya Allah mana kisahnya tadi ya ulun bahari lah bahaya-hayal kayak itu nah dalam hati ini niat orang ke Makkah nyamannya dalam hati bapak dira ulun nih ya Allah ada juga kayak ciri tak ke Makkah mahaya-hayal duitnya dada napa ada tadi pak mungkar sudah motor aja bahari buhutang sudah motor nang cuntan maling bahari tah ulun buhutang mungkar itu tahu lebihan mana sudah buhutang cuntan maling pulang apakah ada tawasul behimat akhirnya dapat 3 jam jauh maling mana ambil tak boleh paksa maling meninggal sepeda motornya jingkar maling beluang hingga mata rabah rabah sorangan jadinya rabah sorangan ada nama apa-apa mahaya-hayal bahari kawakah tulak kamak sekalinya diulahkan Tuhan jalannya alhamdulillah pemulaan sama sekali itu ulun tulak ke Makkah kada ada keluar duit juga ditulak akan orang kan lo bang artinya tulak tuh menyator seorang kade juga bang mun ulun tulak ke Makkah dasar kade denang bayarnya berarti naik gratis kada harat kade gratis tuh nah harat tuh nang bayar berarti orang tuh duit ngaratnya ulun tulak kada soal bayar kan sampai bahaji tadi ulun bahaji itu orang bayar 300 juta ada nang 2,5 paling murah 250 juta ulun jangan pian kira lah ulun bahaji itu bayar 200 juta 250 kada ulun bayar 40 juta aja itu gen jar ka haji sanggup lah guru aja bayar saito ulun lebih pada itu sanggup bae himong dah awak nih himong kawa bahaji kayak itu nah
bayar ulun 40 jutaan, abah 40 juta aja sampai ya Abah Haji kawah aja tah. Alhamdulillah ada aja jalannya kayak itu nah. Sampai ini nah, sampai ini kada ada bayar ulun tulak ka Makkah, alhamdulillah kada ada bayar. Memanulakakan kuitan semalam mon bini mon anak bayar ulun bayar. Ulun aja nang gratis, nang lain jangan. Ulun aja nang gratis bayar ulun, alhamdulillah kawah aja tah. Kan ada aja lah jalannya tuh sampai aja tah. Sama Sofian nih mau mahayal ini ada bacang tak Makkah, mahayal tohok diam di Mangguru sini kan ada bacang tak Makkah mahayal sakanya ada jalannya anu guru aja asisten pian bawa aja ke Makkah nah itu lakinya umroh han napa berduit dede juga bila nang makan Pak Haji kami 4 juga makan dia ada sama duit napa tulak kayak ke Makkah. Namun amang alami itu bayar itu ke Makkah kalau 4 ulun bayar itu menang kayak Subian kan jadi bayar ya kan orang ada aja jalannya lah ada aja ada aja tah jalannya tah sama pian tuh harus berpikir optimis, berpikir positif biar artinya penghidupan seorang ala kadarnya wayah ini. Terus kancangkan doa, ya Allah jangan pian ambil roh ulun kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima. Kancang-kancang aja berdoa, insya Allah diulahkan Tuhan aja jalannya, insya Allah. Mendasar tolah takdirnya tulak ke Makkah ada aja jalannya, walau mustahil menurut akal. Ya julun nanti keluar tuh tatulak aja orang bahaji jual jaring aja, jual jaring hari-hari kujok kalau kehilir jual jaring mahaji sih den jadi mahaji no kabun jaringnya bang jual sidin. Artinya kan pas sidin hendak jual orang hakun nukare ngalih kada berjual tanah tak ngalih kada senyaman jual amas. Pas sidin hendak tulak haji aku aja sidin tanah niku jual gasan aku bahaji ada dan tak pakai juga aja sidin orang hakun nukare satu rakan sidin ngalih loh hendak menjual tanah tuh katanya nyaman. Nah jadi Nabi barabah di hijr Ismail situ baina rajulain di antara dua laki-laki itu Hamzah bin Abdul Muttalib lawan Ja'far bin Abi Thalib. Mamarina lawan sapupu Nabi di tangahan barabah. Lalu Jibril datang, Mikail datang, Israfil datang, Ismail datang juga. Ada malaikat Ismail ngarannya. Wa malakun akhar dan malaikat-malaikat nang lain. Artinya malaikatnya banyak nang maambilin Nabi lah. Cuma pimpinannya Jibril nama pimpin diambilin Nabi tanpa sepengetahuan nang berdua di higata. Dibawalah ke tepi sumur Zam-Zam untuk dibedah dadanya Nabi. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni. Dibedah dada Nabi mulai ujung pohon gulu sini sampai ke bawah pusat, sampai ke pusat sini nah. Diambil hati baginda Nabi dicuci supaya bersih. Masuk supaya bersih, supaya tambah bersih. Hati Nabi itu ada dari gad. Hati Nabi itu sudah bersih supaya tambah bersih. Nah sudah tuntung Nabi itu dicuci pakai banyu Zam-Zam segalaan. Summa atbaqahu kemudian ditutup, kemudian ditutup distempel baina katifeh bi khatamin nubuwah dengan khatamun nubuwah di antara dua balikat Nabi. Itu pelajaran pertama gesan kita. Isra Mi'raj itu perjalanan hamba menuju kepada Tuhan. Kada kawah hamba itu sampai kepada Tuhan kecuali bersih zahir dan batin. Jadi kita bila hendak sampai kepada Allah, hati bersih, awak bersih. Hendak menghadap Allah, mun awak kada bersih kada diterima. Suci pakaian, suci badan, suci tempat. Baju benajis kada. Awak udah bebasuh kada pakameh. Atau bebasuh tapi kada langis luput ini banyak kada bebasuh ini lakian cor papai buat bebasuh kada udah banyu paraknya bakami di kalutok pulang kada bebasuh nah papa habaran mana yor sungai bebasuh kada paraknya wan banyu
Jangan nampak kakas tola panjang julurakan di kalutok toran jangan yang panjang dah apalagi nang kayak cheese toh rendah aja julurakan pak kakas itu rendah munnya panjang dede orang kayak itu kayak walut lagi ini hakon kada bebesuh ada nambah kameh di ban motor bakameh cor bakameh mbahnya tontong bebesuh kada kapalanya na dijentik ada lah Islam malah jadi berjentik kepala kayak ada mbah tontong menjentik di langis lah nih buat dalam salawar mana ada langis tangan bebesuh kada mbahnya pai si utoh tak mbah tontong cop tangan ke untok song makan untuk rasa burung dah ya itu tak untuk rasa burung harus bersih wajib beristinja pakaian wajib bersih tempat gitu juga tempat nah makanya mau kita sembahyang di mana-mana tuh bagus kemana-mana sajadah jangan tertinggal bila orang tuh dasar berniat hendak menjaga sembahyang ada persiapan alat-alat yang digunakan untuk sembahyang menulun tuh dalam koper sajadah tuh betungguan aja kalau tak dapatnya mengguring di hotel gitu hotel tuh kada beradaan sajadah ada kecuali hotel nan syariah sajadah pasti ada mun hotel nan biasa kada ada sajadah jadi seorang sembahyang tuh nyaman maampar ada nanti ampar sajadah kita tuh kita perhatikan jangan sampai ada nariget ada nang tahi manahi macam-macam ya kecuali tahi nang kada najis gitu nah kayak tahi kutuan itu kada najis loh kok tahi lembuan lah itu kada najis entah atau tahi giring-giring leh kada najis lah tahi giring-giring tak mun tahi kalalawar rasanya dimaafkan Bang dalam fikih tak apalagi di India tuh jar banyak kalalawar jadi kadang-kadang kita tuh sambil berjalan bisa kena tahi kalalawar ya itu dimaafkan cuma bila kita melihat apa ya dibuangi gitu karena kami kalalawar rasanya anu dimaafkan juga dalam Fathul Mu'in hanceng kalalawar kita bisa lah kolalo timbul ada ambun aja ambun tuh kalalawar aja bakameh nah bisa kita cuma kada bau-baunya haratnya kalau lawar tak begawian begadang aja seben malam tuh nya kada guring nah beda siang ya guring tuh kalau lawar tuh ada nusia kayak itu ya tak mahirip kalau lawar tapi begadang kesenang baik alah guring-guring juga dulu awal malam tuh guring mun Nabi itu kan guringnya awal malam Mbak Isya tuh sadang dah Nabi berpikir guring kena jam 2 Nabi bangun dah sampai subuh kada guring lagi ada kita nih mulai maghrib kada beguringan terus kada guring sampai jam 4 hanya guring nah pada bangun jam 10 lagi nah itu kita rajin tak ngalih bener tak mentah biasa itu lapah jadi pelajaran pertama bila hendak sampai kepada Allah kita nih wajib bersih zahir dan batin nah nang lapah benar membersih ini batin hati kita nih Bapak Ibu rawan bener lawan penyakit hati jangankan artinya kita orang awam orang alim itu lapah menjaga hati orang alim makanya menjaga hati itu paling nyaman sebenarnya kita berisi dokter spesialis siapa dokter spesialis hati yaitu yang disebut Syekhul Murabbi guru murabbi kita tapi di akhir zaman mencari murabbi nang kaya mencari belerang warna merah uyuh cacariannya ada tapi sulit ditemukan betapa untungnya lah orang-orang nang sempat baguru bahkan dipimpin langsung suluknya oleh guru sakumpul itu dari daftar murid-murid sidin ada sebahagian murid-murid khusus beliau yang suluknya pun langsung dibimbing oleh beliau masuk kamar jar bahari itu 40 hari ada salah satu murid sidin yang dimasukkan sidin dalam kamar 40 hari kada boleh keluar dan 40 hari itu dibimbing buka pisang mahuli sebiji sahur pisang mahuli sebiji banyu putih secangkir itu aja udah boleh makan apa-apa
ada amalan nang dibaca diirit bujur oleh guru sakumpul. Ada salah satu murid sidin nang kayak itu. Ada lagi salah satu murid sidin nang pakai sahwan ulun langsung. Aku aja sidin bahari dimasukkan guru dalam khalwat, pisang juga sahurnya, buka pisang juga, minum banyu putih, harus menjadikan siang jadi malam, malam jadi siang. Ada juga murid guru nang kayak itu. Jadi siang dibolehkan oleh guru guring, malam diboleh kesan amalan samalaman 40 hari juga. Kita jangan tuturutan nang kayak inilah. Lo kowe kena aku guru aja na masuk kamar juga jam 40 hari nang mairit pian siapa orang mahalwat tumun kada nama irit bahaya, apalagi nang istilah batajak pundok di tengah nang padang tagah nang di tengah hutan anda mahalwat usia nang datang jin iprit jin iprit nang datang, hei jin iprit aku gurumu ya. Pas malam 39 atau malam ke-40 kunyatakan ikam lulus, mulai saat ini kuhalalkan bagi ikam, pokoknya nang bagi orang lain haram, bagi ikam halal, mencuntan halal, merampok halal, malalarpah halatan tanah orang halal, bini orang bini seorang halal. Wah camoham mahal war kada beguru ya jen iprit nan datang. Ada awal kita bila hendak masuk nang kayak itu harus berguru. Nah makanya bahari waktu guru atau bepandir kisah halwat. Mun aku aja sih dihalwatakan oleh peguruanku. Amun bubuhan ikam jisiden. Bubuhan ikam ini mungkin kada kawa dihalwatkan lagi jisiden. Kenapa kada kawa dihalwatkan? Karena buhan ikam ini berdiam di satu tempat nang ilmu ikam diperluakan orang. Kada kawa ikam halwat lagi. Lalu rumusnya di mana? Khalwat jalan. Jadi khalwat jalan. Orangnya bercampur wan manusia, tapi hatinya khalwat. Orangnya lan manusia. Orangnya di pasar, orangnya maajar, tapi hatinya khalwat. Nah itu nang khalwat jalan. Itu ada caranya si guru tadi malah jari. Apa nang diitih ini, maitih nang ini, pandangnya nang apa? Itu orang khalwat jalan gitu. Nah nang kebanyakan wahini ini guru-guru halwat jalan. Kada ada lagi nama kurina halwat dalam kamar tuh jarang ada. Wahini masih ada nama halwat kada keluar dalam kamar. Itu di Malang. Al Ustaz Habib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih Malang. Berapa belas tahun dah kada keluar kamar. Berapa belas tahun kada suah keluar kamar. Bila sidin keluar kamar tuh ada dulu pernah waktu haul abah sidin sekali aja tak keluar itu kan muha betutup kada boleh melihat manusia, muha betutup. Pas sidin keluar tuh menangisan orang, nangisan Habib Muhammad keluar jauh rumah kikir pecah suara tangis tuh pian di haulan. Orangnya udah boleh lihat manusia betutup tuh bang. Sampai wah ini kada keluar, sampai wah ini kada keluar sidin. Abah sidin wali kutub, kai sidin wali kutub, sidin pulang nama halwat ini. Ngeri benar pian buan habaib itu bilang mau mahalwat dasar bujur-bujur tukul dalam kamar. Ada kita nih hanya ram 2-3 jam dalam kamar kulang kisar dulak aja aku di rumah aja. Nah itu kita ada orang ketujuh di kamar tuh rame wan Allah Ta'ala itu betul. Jadi kita jangan mimpi sampai kepada Allah mun hati kita rigat. Kayak apa caranya kita membersihi hati mun kita kada bisi Syekh Murabbi, banyak baca salawat, hadir di majelis orang alim. Jadi bila ada orang pemajelisan tuh hadir sebagai obat kesan hati kita. Hati kita nih ya Allah rawan benar wan penyakit. Apalagi bibinian lah, maaf binian binian ini kadang-kadang bisi penyakit ria tuh sudahnya dah minta dinilai wan orang banyak bener binian kayak itu. Mbah itu binian ini banyak bisi sifat dangki, lakian kan ada ya juga dangki wan orang, cuma binian tak banyak. Ulun lihat tak banyak. Bila urusan melihat orang lain bahagia orang temuha, bila melihat orang lain sengsara bahagia benernya itu orang dangki nang kayak itu. SMS susah melihat orang senang,
senang melihat orang susah. SMS nenek lapah bener. Bila melihat orang kecelakaan kan dapat musibah, kapok mohal situ aja, bedulet ya. Orang tuh harinya mbak bedulet, kualat, bahasa Jawa kualat. Laki itu mohalnya. Tapi bila melihat orang lain bahagia, orang-orang ngot sidin. Sangit aja moha bawaannya, ditagur oleh tetangga kada menyinggai. Oh penyotoh jorang ramai, oh nyotoh jorang merangot moha. Sarwanan ke kita aja bawa hasil itu aja saya udah muter hanyar dari Q4. Apa jorang layau tak situ pandir menyahot ngaleh we bisi penyakit dangki itu orang jadi pikirakan. Mulai bangun guring sampai guring pulang urang aja dipikirkan. Kadang kada guring mikirakan urang. Jaget mata maitung kasau ke atas urang dipikirakan. Coba pengen pikirakan apa untungnya mikirakan urang. Nang sugih urang, nang nyaman urang, nang banyak berduit urang, nang sepeda motor hanyar urang, nang bermotor hanyar urang, nang berbini hanyar urang. Orang lah. Jadi apa mikirakan orang nang nyamannya orang. Kita lah nang mohot mikirakan mana-mana aja ngokot duit mau bener nang itu. Seorang cari duit nang ini lapahnya inya nang itu. Mana-mana ngokot duit saku mau ngaji tuyul kan saku mau ngaji babi kan apa harumbu kayak hantu humbut. Kada ada guna biar makanya maka pikiran sakit bila dangki itu amal ibadah dimakan pulang oleh dangki. Al hasadu yakulul hasanat kama takulun narul hataba janabi. Dengki itu memakan kepada amal kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Pak ibadah kayak apa aja pian nihil pahalanya gara-gara dangki. Makanya jangan hakon bagaduh sifat dangki, buangi dangki itu jauh-jauh. Jadi hati kita barasihilah, barasi. Imbah tuntong Nabi tadi dibarasihi segala macam. Disediakan tunggangan ngarannya buruk. Nah, buruk ini binatang nang aneh. Binatang surga, binatang tapi andakannya di surga yang kecepatannya sejauh mata memandang. Sekalinya mengibas halar itu sejauh mata memandang ya anu lacunya gitu. Makanya bahari ada pesawat ngarannya buruk, ada bahari nang selain daripada Garuda Merpati ada anu buruk bahari ngarannya. Wah ini dede lagi bang, wah ini lion tarabang juga ke atas, singa tarabang ganjil juga jangannya buruk Merpati Garuda tarabang tuh masih wajar nih anu kan apa singa tarabang wah ini saking ajaibnya kayak itu nah layan batik gin tarabang wah ini batik tarabang juga ke atas nih batik kan ya Allah lacu kendaraan ini. Jadi imbah Nabi itu sidin bebuat di buruk, kemudian buruk itu melaju melaju sampai ke Masjidil Aqsa. Nah di situ ditemukan pelajaran macam-macam. Di situ telah Nabi melihat. Di antaranya nanti dilihat Nabi waktu di tengah perjalanan dah. Thumma ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum bis-sakhar kullama rudikhat adat kama kanat wala yafturu anhum atau boleh dibaca wala yufattaru anhum. Suatu ketika Nabi mendatangi ada sekelompok manusia naman catok kepalanya lawan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat, maka manakala dicatok kepalanya pacah tabulik pulang kayak asal. Catok pulang tabulik pulang, catok pulang tabulik pulang. Itu aja terus gawiannya. Baca catok tuh. Kepala dicatok sampai pacah tabulik. Catok pulang sampai pacah tabulik. Lalu Nabi bertakon, qala man haula ya Jibril, siapakah mereka itu wahai Jibril? Qala Jibril menjawab, haula illadzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah.
Mereka itulah orang-orang nang kapalanya barat untuk menggawi sembahyang nang difardukan gasan inya. Jadi Nabi itu sebelum narima perintah sembahyang, wacana-wacana tentang sembahyang itu sudah dapat gambaran. Nah kayak Nabi 5 kali transit singgah antara Makkah dan Palestina itu kan 5 kali singgah Nabi. Ada Nabi singgah di Madinah, Thaibah ngarannya bahari. Kampung nang hibak lawan kurma ngarannya Thaibah. Di sini jam malaikat pian kina hijrah, di sini pula pian wafat. Dah di pada hita atau malam Isra Mi'raj. Singgah Nabi nang kedua di Madian, kampung Nabi Syuaib, tempat pelarian Nabi Musa waktu disasah Fir'aun. Sampai Nabi Musa kena mengumpulkan kekuatan dirinya, dibekali tongkat oleh Mintuha, lalu datang mendakwahi Fir'aun. Itu di kampung Madian asalnya Nabi Musa. Mbah itu Nabi kita singgah lagi nang ketiga di Jabal Tursina. Boleh dibaca Sina, Tursina atau Jabal Tursaina boleh. Kalau di Quran wa turisinin itu Jabal Tursina maksudnya. Anakannya ada di itu dahulu masuk negara Palestina. Tursina itu masuk di Palestina sudah. Masuk wilayah Parak Palestina. Tapi sekarang masuk di negara Mesir. Sekarang Tursina itu masuk di negara Mesir. Jadi gunung di mana Tuhan batajalli menampayakan bepandiran wan Nabi Musa, dan Nabi Musa hendak melihat Tuhan tapi kada kawa, itu di Jabal Tursina. Andakannya di Mesir. Jauh keunjut andakannya. Jauh benar pian. Ulun gin kada sampai ke situ semalam. Kada mayu waktu di Mesir 3 hariannya. Jadi kada maya waktu hendak di Mesir itu pian sabulan bajiadah ya kada tuntong kebanyakan walinya nang diilangi. Jadi Jabal Tursina itu ini masuk negara Mesir yang berbatasan dengan Palestina. Nah jadi biasanya tuh bantuan-bantuan Indonesia tuh masuk lewat Mesir lalu dimasukkan ke Palestina biasanya di situ. Nang keempat Nabi singgah di Baitul Laham. Ujar orang Nasrani Bethlehem, tempat lahirnya Yesus, tempat lahirnya Nabi Isa ibn Maryam. Mereka menyembah Isa Yesus. Lahirnya Nabi Isa itu namanya Bethlehem, disinggahi oleh Nabi kita, disinggahi. Nah lalu nang kalima Nabi singgah di Masjidil Aqsa. Ujar guru bahari memadahi 5 kali Nabi singgah tuh paham lebuhan nyawa aja saja. Belum lagi menerima nang 5 di dunia ini sudah dipadahi 5 pacang tugas sehari samalaman tuh transit. Kita transit kada 5 kali sehari. Subuh transit, zuhur transit pulang, asar transit, maghrib transit, isya transit, sakolileng 24 jam. Karena Nabi itu 5 kali singgah aja saja, lalu 5 kali sembahyang kita. Itu sudah diberi tamsil, gambaran. Jakanya 7 kali Nabi singgah, saku 7 sehari kita sembahyang. Kayak itu tuh gambarannya aja guru bahari. Cuma angka 5 lah yang menjadi takdir sudah. Nah, imbah sampai sidin di perjalanan tadi kan Nabi melihat kaum itu tadi. Kaum itu artinya sekelompok manusia. Mencatok-catok kapalah sampai pecah. Sekalinya itu orang nang beisi dosa, gawiannya kapalanya berat untuk mengerjakan sholat fardu. Berat tuh dalam artian menggawi ya, tapi kuler. Bisa aja melambat-lambatkan sampai akhir waktu bisa. Kita tuh bisa aja sembahyang di akhir waktu kadang-kadang. Jangan jadi amalan. Ini jadi amalan. Sembahyang zuhur parak asar, sembahyang asar parak maghrib, sembahyang maghrib parak isya, sembahyang isya parak subuh, sembahyang subuh parak terbit matahari. Itu ngarannya mengakhirkan. Orang yang menunda-nunda sampai akhir itu sudah termasuk melambatkan. Apalagi parai, apalagi parai. Kenapa orang ada sembahyang koler kok, koler wara, pinian rancak ada sembahyang. Jurang haid kah kade aja. Aku takutan make up lingkah di kuler budu. Berarti lebih penting make up lah daripada sembahyang. Banyak tuh orang kayak itu di sini ada deh bang. Sono jauh, sana
binian di sana jauh nang make up nang tebel-tebel bener kada kisah lapah lokok baudo nang eta tah balapis-lapis nang lapisan sebelum pasang pupur tuh aja 3 atau 4 lapisannya kasai ngene likap ngentok hanya harus pupur. Ayo lihat makanya bibinian tuh mau hendak malih hatinya bunga suan kadenya inya bangun guring lihat teh tuh asli tak bila bangun guring tuh orangnya bungas berarti dasar harat barangnya itu belum dipoles napa-napa alami ini ngarannya bangun guring nama masih batahi mataan lah lihat teh bungas kada mobilnya nang bungas bener bangun guring itu makinnya babingking makinnya itu ada wah ini banyak bunga-bungas polesan dipoles pupur nyar bungas atau kada bapupur tapi bapilter mun di HP ya bapilter muhana hirang aja mencaronong putih muhana pinalamak gin kawa ditiruskan orang wehenena diulah kuros muha kawa ada aplikasinya nang kisah nang muha bajarawat gin mulus muha di HP makanya julen madahi lakian raya jangan percaya bila ada binian tuh bungas di HP batamuan hulo cek ke lapangan kalau ku bayi tatamu awak nembuka apa di HP bungas benar sekali tatamu bah lirut barangnya hati adaan dikira gadis umur 30-an sekalinya 55 jingker kawan kayak itu makanya lihat teh jualan kalau kasih dulu bila ada kenalan hendak serius nikahan nih lihat dulu kalau kasih makanya Islam tuh menyuruh ada ta'aruf habis ta'aruf ada khitbah tuh badatang masa kita badatang itu lakiannya boleh maitihi muha lawan telapak tangan muka belakang supaya kada tukar kucing dalam karung ya itu juga biniannya bercadar guru aja pacol cadar dulu pas orang berdatang tuh pacol cadar jangan ya aku kada kawal maulah calon laki nak melihat muha bener musiah bercadar beumuran harau kada bemuntong aya apa alang leh lah muntongnya kada ada belem muntongnya ada makan aja jalan higa nah katiadaan aku jurang mau kayak itu bandanya aku udah jadi berhak lakinya kayak itu karena orang kawin tuh hendak mencari yang terbaik gitu nanti masuk muha penting juga jarumah irama nang berhias perlu cantik pun perlu ya lo kok berhias perlu cantik pun perlu untuk gairah cinta tuh bagairah muhanya patot nah sesuaian pilihan inya maksud ulun telah bungas tuh lain pengkriterianya bungas jer ulun belum tentu jer pian ku guru aja kada masuk ninto aja bagi aku aja nah bagi ulun masuk misalnya tuh tergantung masing-masing ada kawapang memaksakan padahkan guru pokoknya bungas jer pian kan mau memaksa orang padahkan bungas sudah mau nah itu sikit lah tempat ya santai aja nah kakak ini aja jaramah nah ambil gaya duduk di gerdo aja caramah tuh sebujurnya nyaman kakak ini angin nampur gini ambil berokok caramah marude ya lagi lah aduh santai aja santai nah kayak ini santai asal kada hujan jadi kayak ini santai ya bujur nyaman hawanya hawa baru hawa pehomaan ini nyaman nih ini makanannya nih gengan karo habis itu anak iwak pupuyo nang halus-halus tuh sangat laring-laring wah nyaman bener terbalik rangsang lihat udah taha atau mandai hanya kupas nah mandai na masak hanya kupas tuh wah terbalik rangsang atau jaring tapi jaring tuh udah boleh berbau caranya supaya kada berbau randam di banyu kapur sama laman randam dulu di banyu kapur sama laman hanya lirip halus-halus kena lirip halus-halus dia useng-useng buat lumbuk nang gana-gana tanah wah nyaman itu banyak minyaknya terbalik rangsang hawanya nang kakak ini nah angin baru angin sungai menampur nah duduk kam lagi bini anom dihiga menghadapi kayak tanah nyaman bener kayak itu bah ada batahawian terbalik rangsang asli itu balik rangsang makan kayak itu ada kisah tuh bang aslinya ban gitu
Mamun ulun iwak tuh katuju nang laring, ulun kada katuju nang besar-besar. Jadi mama rajin di rumah bila mama atau manyanga iwak lagi ulun bujangan ta. Ano dua macam mama tuh nyanga, ada nang baal-baal manis aja mama masa orang tuhar tuh juga itu ulun kada, ulun harus nang kayak kayu marakopnya. Itu kencang ulun makan aja. Jadi mama tahu dan ini ampun utuh aja mama, ini ampun kok aja sedang tahu deh kita. Di bini bila memasak itu jadi pada akhirnya saluang dah halus aja sangat laring-laring atau ini di pinggiran ulun bebacaan 2 bulan nih iwak pupuyo taros anaknya nah halus dah mah di mon polisi melihat tangkap polisi seoleh menangkap iwak pupuyo kada gesan makan aja Jepang kada menambah itu tambah kepohonan toh. Jadi seorang ibuannya sapi piringan halus semua ada kisah balik pian rangsang nasinya udah nyana nyaman baris banjar nang siam nah halus nih tanah wah nyaman bener unus ka mayang kita mayang nalanyap di mamah aja lanyap dah nyaman bener dah ya Allah hari ini apa makanannya camoh lalu makanan orang ditekuni ada jadi bukannya rajin menhawa-hawa nangka kayak ini nih bukannya paham dah aku aja melihat guru Yanur tuh aja makan nangka kayak biasa-biasa tuhnya kada gencang ya aku tahu dia makanan guru Yanur aja jadi bilang musim iwak tuh bukannya tangguh akan bukannya atau membandung apa ngarannya nih 6 pirai 6 hancau nah lain anu tampirai bungol tuh lain tampirai bungol tampirai si bungol juga kayak apa aja iwak berbuat terus pakai bungol aja Allah tuh jangan dianggap lah tuh ulun daripada bapak dah bener namun artinya dudi tebelujur musimnya ulah akan enak kayak itu tenang ada salahnya kadang tuan rumah tuh sadih juga melihat kenapa guru jangan ada makan ya anu julun kanyang mbah itu makan dikit benar jadi tuan rumah tuh asa kayak apa gitu namun melihat sawat rangsang tabalik itu dada tuan rumah tuh berbunga-bunga maja aku hanya rinti aja melihat guru terbalik-balik rangsang makan ya itu tuh bagus juga karena bilanya lauk lain kadede ulun rajin ya pasain nukar nugget adalah kok nugget na orang atau talarang bang sedikit rajin nang berapa 45 kah sapak rajin dan 50 itu rajin disanga jadi ulun besahur gitu rajin bulan Ramadan kayak gitu makanan nugget bini ulun bisa maulah nugget hang ngarannya nugget hangit jadi banyak nugget apinya gendal apa ada pada hangit dah lagi sorongnya tetap nyaman nugget tuh bagi ulun nyaman bener walau hangit tetap nyaman gitu ya itu jangan dianggap lah panitia lah jangan dianggap kena ulun makan apa kan disorong makan kena cuma ulun ini nang kada kau makan hundang ulun kada kau makan hundang satu gadalan kada bang cuman parut mamulilit bila imbah makan dingin lo oleh hundang dah ulun sudah pernah mencobai makan hundang pas bacaramah ada karuan lagi nah parut udaknya jadi bacaramah ada karuan lagi jadi ulun sampai wah ini kayak jara makan hundang tuh jara benar bukan kada hendak lah disorongin hundang jadi itu padahal ibarat anu tuh hakun cuman ini nah menjaga ini loko memulilit gitu nang kedua ulun kada hakun makan hundang tuh kulir menguyak itu kulir menguyak kulitnya apalagi seorang orang kapiting malapahnya latok baca catok hanyar dimakan kehendak ulun tuh kuyakakan renai kadang tapi latok kadang hendak baca sensasi nang latok itu lapah udah gitu ada guna bahas makanan tuh mana kisahnya tadi ya kisah Nabi apa tadi sembahyang kata deh nah jangan dilamba-lambatakan lah sembahyang amun misal pian garing sembahyang tuh dijamak boleh dijamak kita nih garing kada kau bebangunan dijamak sembahyang bila bangun tumatnya berabah itu mun tiap waktu bangun untuk sembahyang sulit maka agama itu memudahkan orang sakit boleh menjamak sholat
Kayak apa guru caranya menjamak itu supaya kada tabuli-bulik? Caranya itu jar guru sakumpul bahari sidin membacakan juhur diulah jamak takhir. Nih misalnya nih para juhur nih, ini kita nih garing berabah mas. Ini jam-jam saya ini sedang beberesih nah. Diudui kawah aja loh kok kakanakan banyak dah. Nang mau udui itu kakanakan, jangan bini, bini mau udui betul tarus Nah kakanakan nang mahram kita, anak kemanakan kah, cucu kah, anak kandung kita atau anak tiri kita, ada apa? Atau mintuha mau duit atau minanto na mau duit, mintuha mau duit rame bener nih jagaw na minanto ni maka mintuha na mau duit. Nah diudui atau mungkin ada kau bodoh apa batayamum, cuma syarat tayamum tuh kada boleh bedahulu belum masuk waktu udah batayamum udah boleh. Tayamum itu bilanya udah azan, orang azan hanya boleh batayamum, dan itu pun tayamum tuh sekali sembahyang aja kawa, sembahyang fardu sekali aja. Mun kita hendak menjamak berarti 2 kali batayamum. Itu anggap aja misalnya bodoh nih, kita nih kawa bodoh jam saini nih sadang dah dibarasihi kuitan tak kuitan nih garing, apalagi nang satrok tuh lah, nang satrok tuh nyata dijamak taros itu sembahyang sian sidin barasihi namana sidin ada takameh kababnya diganti barasihi saraba macam, intinya barasih siap sudah sembahyang johor itu kaina dijamak dengan asar, nyaman tuh dijamak di asar. Jadi pas orang adzan zuhur pian berniat dalam hati, aku mentakhirkan sholat zuhur di waktu asar. Dalam hati berniat. Kaina bila orang sudah asar, manggawinya langsung kah pas di awal waktu asar? Kada. Manggawi asarnya lawan zuhurnya paparak maghrib aja. Paham lah biar. Parak maghrib itu kan masih asar. Karena seorang nih garing supaya kada tak boleh bulik gawian. Anggaplah misalnya 15 menit lagi maghrib, tuntong dah beuduk sembahyang johor pian 4 rakaat, tuntong johor 4 rakaat, sembahyang asar 4 rakaat, tuntong sembahyang asar hadangi aja kada lawas ajan maghrib tak. Karena orang adzan maghrib, bila orang adzan maghrib langsung pian sembahyang maghrib dijamak dengan isya. Jadi tuntong maghrib langsung sembahyang isya. Jadi sekali beudu aja 4 sembahyang itu tagawi. Paham gak? Manggawi juhurnya di waktu paparak maghrib aja lawan asar tadi. Karena bila orang sudah adzan maghrib, gawe maghrib langsung lawan isya. Jadi tuntung sembahyang isya tuh pian istirahat aja lagi. Barabah atau jadwal nagok ubat istirahat terus guring sampai subuh pulang sembahyang kayak itu kawah aja loh kok, paham aja kah? Itu tuh jadi kada depang orang garing tuh parai sembahyang. Kita bener kita ini bila garing nyata parai dah 10 hari kada kawa 50 waktu tak hutang kayak itu bang kita sebulan ya abah dah kawa nah mate 150 waktu berarti tak hutang. Ahli waris harus membayariakan tak hutang abahnya, kasihan kodoan abahnya tak sebulan ya kada sembahyang di bahasa kampung diupahakan pahakan namun awak kada kau bayari muka waktu seorang anaknya pang bayari kalapahan guru aja bayari kan ampun abah aku aja kada tapi sembahyang. Nah ungol bener nenek hungang lalu nenek sembahyang aja kada aja upahakan naik orang nah ano Pak Haji anu guru anu patoha kami nah hendak mengkada akan ampun abah nih ngaran sidin si anu bin si anu berapa biasanya anu aja sidin rajin sekali sembahyang tuh 30.000 pangnya sidin misalnya berarti sehari berapa tak 150 leh. Nah 150 kali sebulan. Nah berapa tak bayar tak 4.500.000 kah? Nah unjuk ya. Nah Pak Haji kami bawa kilon pian nah mengkada akan sembahyang abah. Nah 4.500.000 hadiahnya. Insya Allah tak dahulu duitnya habis pada sembahyangnya. Duit tuh manis pada gula 4.500.000 yo di tangan mbah janyam bini dokar amas lo 3 gram barang. Nah jingger Pak Haji habis sembahyangnya sebulan biar tuntong bisa juga
tadahulu atau sidin gawi sidin terus sehari itu sembahyang aja bisa juga bang eta atau bila sidin pina koler-koler bila tuntong sembahyang sidin sembahyang juga bisa juga mangkada itu nyaman aja bang mengkodok lah nang tanyaman lagi itu mangkada itu nyaman benar mangkada kada tanya parah nah itu ditemui Nabi waktu malam Isra Mi'raj sampai Nabi itu naik ke langit sudah sampai Nabi nerima perintah sembahyang bulik Nabi malam itu juga tulak malam itu juga bulik malam itu juga nah karena Nabinya sudah bulik kisahnya ya Allah nah bulik aja juga nah begambatnya nah aja hingga sini ya yang disampaikan mudahan berberkat mudahan manfaat kita berataan panjang umur sehat walafiat kabul berataan hajat hidup kita berberkat mencari duit nyaman mudahan kada mati kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima mudahan anak cucu kita solehin solehat mudahan kita berataan salamat dunia salamat akhirat biberkatin Nabi wa ahli baitih wa biberkati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa biberkati hadzal syahr al mubarak wa biberkati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.